Илдарханияны Никитинчо он хеттегалга республика тағы 11 солонқығыға бүлілу ғырытылар. Ғығы олонқыны профессиональный искусство чипчалығар операға тиета харбыт. Саха бастығы дәлях композитора Марк Жирков түрәбді сүй сүрбі 5 сылыңғытты ұксасы вәстәндір яқтыры. Білген ұлысқа бәлемнен үлеті күргімін әқтік барар Холыбур бейгі канал бұд бүлітағы филиалын көмөтінен олонқығыға ұтық бүлі хірігерден акция телемарафон тірелінне. Мұнда ұлысқа бар арас тірелтелер бір дилен жон олонқығыға үлдік тағымға ұтырға семей қылаттырын келдерділер. Опсайы 2 часы егер 5 миллион 300 тұхынчаттан тақса үпқатшы келді.